cakacaka nei Paula mai kea, it was not in vain. Hallelujah. E rokovi ka qoroi kina na Kalou. Ni kauta lesu mai ko Timoci, hallelujah, na itukutuku rogorogo vinaka, na itukutuku ni qaqa. Ni ra sa dei na isoqosoqo lewe ni lotu, era sa qarava na Kalou, hallelujah. Dina ga ni ra sotava tiko na veigauna ni dredre era lako curuma tiko, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Vosa ni Kalou sa mai teivaki vei keda edaidai. Meda vakadadamuria na bula sara ga nei Paula, hallelujah. Ia bulataka o koya, amen, ena nona kau lotu voli mai Cesalonaika, ka basika kina na kaukauwa ni Kalou era dei kina na tamata me ra qarava na Kalou. Vakadadamuria au ena dua na masu qo, na masu ga ni noda vakatutusa kei na masu ni noda ciqoma na vosa ni Kalou ena yakavi ni siga nikua. Kemuni Jiova, au vakavinavinaka niu tiko ena nomuni vale. Au rogoca na nomuni vosa ko ni sa vosa kina vei au. Au sa ciqoma edaidai me sa noqu na nomuni vosa. Au vakatusai au ena noqu bula druka. Au vakatusai au ena noqu malumalumu. Au vakatusai au ena noqu vakawelewele. Au vakatusai au ena vuku ni noqu lecaika. Na ka ko ni gadreva vei au, au sega ni dau cakava. Au sa soli au taucoko. Mo ni vakayagataki au edaidai. Vakayagataka na noqu bula. Vakayagataka na ligaqu. Vakayagataka na noqu cakacaka. Vakayagataka na noqu veiqaravi. Ni kauti ira mai na tamata donu. Kauti ira mai o ira meu vukei ira edaidai. Au na vakaraitaka vei ira na bula, na vosa, na vosota, na vakacacabo me salavata kei na nomuni vosa bula na Kalou. Au sa soli au kina vei kemuni. Au sa kerea na nomuni veivuke. Au sa kerea na nomuni veivakayagataki. Au sa kerea na nomuni veilumuti edaidai. Au sa vakacabori au taucoko meu iyaya ni cakacaka. Masu ena yacamuni Jisu. Duadua ga. Emeni. Vakavinavinaka vua na Turaga. Au vakabauta ni sa rogoca na noda masu na Kalou. I know God has heard. We have received a timely message. Hallelujah. Today, when we go out of this church, when you go, amen, go and do ministry. Hallelujah. Lai cakava. We all have a ministry to do. Nomu veiqaravi sara ga e vanua ni nomu caka, loma ni nomu vale. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Na veisema taucoko sema kina me ra vakadinadinataka na tamata. Hallelujah. Ni o iko qarava dina tiko na Kalou ko Jiova. Ka vakabauta iko na Luvena na Turaga o Jisu. O bulataka na bula. Hallelujah. Salavata kei na vosa ni Kalou. Me nona kina na Kalou na lagilagi kei na vakarokoroko. Na gole cake mai na italatala me na masulaki keda taucoko na italatala. Ena mai masu. Au vakabauta ni gauna vinaka vei keda. Hallelujah. Au na mataka ni siga nikua na noqu tikina taucoko sara ga mai na Cesalonaika, au wilika taucoko sara ga. Baleta niu sa vakatavuvuli tiko na Cesalonaika, au sa mani wilika taucoko sara ga na Cesalonaika. Mai na wase 1 ki na wase 5. Hallelujah. Kau vakabauta ni mai rogo donu vei keda na vosa ni Kalou. Amen. Masu vei keda na italatala. Au kerea meda na tucake taucoko. Let's all stand. Au vinakata mo ni na laveta na ligamuni i lomalagi. Ni ciqoma na veivakalougatataki ni Kalou. Hallelujah. Na Kalou ena vakayagataki kemuni. Ena semata mai na Kalou na tamata ki na nomuni bula. Hallelujah. God will connect you. Amen. You are already connected, but there will be more connection. Amen. Hallelujah, hallelujah. Laveta mada ga na Kalou, vakavinavinakataka na Turaga. Hallelujah, hallelujah. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Hallelujah, hallelujah. Vinaka vakalevu Turaga, vinaka vakalevu na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na soqoni na mataka vinaka edaidai. Turaga, au sa vosa vakalougatataka na soqosoqo lotu oqo. Nomuni lumuti na Kalou. Hallelujah. Vei ira taucoko na vakaitavi na loma ni soqosoqo lotu oqo Turaga. Au sa vosa vakalougatataka na nodra bula na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni tiniara. O, mo ni rokovi, mo ni rokovi. Mo ni laveti, mo ni laveti. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Vinaka vakalevu na itikotiko ni lotu oqo Turaga, au sa masulaka. Haleluya, na mona iserau. Turaga, vakatalutuka na vanua oqo na Kalou. Vinaka vakalevu na bula na vakaitavi Turaga. Tou na worship team na Kalou. Vinaka vakalevu na ilumu, na ilumu, na ilumu. Vinaka vakalevu Turaga na mana. Na veivakabulai na Kalou, na veisotavi, na veivakalougatataki. Ena drodro ena loma ni soqosoqo lotu oqo Tamaqu. Turaga, au sa vosa vakalougatataka na nodra bula, nodra veiqaravi, nodra vuvale, nodra isolisoli na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Vakayagataka na isoqosoqo lotu oqo Turaga. Me vakatetei kina na nomuni itukutuku. Rogovaki yani na Kalou na vakabauta, na cakacaka mana. Na tamata sa cici mai ka ra veisau na nodra bula. Me ra qaravi kemuni ena bogi vinaka, yakavi ni siga edaidai. Turaga, au sa masu na Kalou. Ni qai teguva na nodra bula, nodra ilololo, vakayago, vakayalo tale ga na Kalou. Vinaka vakalevu na mata ni yalodra sa gu me ra talairawarawa vei kemuni. Turaga na Yalo Tabu ni vakaikuritaka tiko na dina oqo vei ira. Haleluya, haleluya. Me ra bula vuavuai. Dewadewa ni veivakalougatataki. Ra kauta na bula na Kalou na veivanua era na lako kina. Vinaka vakalevu Turaga na cakacaka mana. Vinaka vakalevu na yalo na lesu vei kemuni. Vinaka vakalevu na iukuuku. Na ilumu ni Yalomuni na Yalo Tabu na Kalou. Ena drodro, ena drodro, ena drodro. Haleluya, ki na nodra bula. Me vaka na dina ni nomuni vosa. Ni kaya na Kalou. Ni ra vakaisulutaki ena madua na keimami meca. Ni sa drodro na ilumu oqo Tamaqu ki na nodra bula. Ena yakavi ni siga nikua. Ena druka na meca, ena vakavotui na nomuni lewa. Ena tete na tubu na nomuni cakacaka. Haleluya, haleluya. Keimami sa ciqoma na ivotavota ni bula. Haleluya, na sautu, na veivakalaveti cake na Kalou. Na cakacaka veivakurabuitaki Tamaqu. Na cakacaka mana na Kalou. Loma ni macawa oqo keimami sa vakatusa. Haleluya. Sa tadola na katuba. Haleluya, ni na takoso na Kalou. Ena ilakolako vakayadudua ni bula ni tamata. Cauravou, na gone yalewa, na isolisoli ena nomuni vada na Kalou. O ni na takoso na Kalou ena loma ni macawa oqo. Macawa ni qaqa. Haleluya. Macawa ni vakacibi valu na Kalou. Baleta ni ko ni tiko vata kei keimami ena bogi vinaka nikua. Vakalougatataka na isoqosoqo lotu, na veika taucoko sa mai qaravi kina, na tatadra, na raivotu mai vua na nomuni lumuti. Vinaka vakalevu Turaga, ni na vakavotuya taucoko sara. Haleluya. Ena yakavi ni siga nikua. Turaga, era suka na nomuni tamata. Suka na nomuni vada, nomuni cauravou, na gone yalewa na Kalou. Suka ni ra sa talevi mai vei kemuni. Haleluya. Vinaka vakalevu na tegu vakalomalagi. Vakasuasuataki, vakabulabulataki tale kina na Kalou. Haleluya. Na veika sa mate me na bula mai, na bula ilako vata kei kemuni. Na yalo ni gugumatua ni lomani kemuni Turaga. Me yacova sara na gauna mo ni lesu mai kina Turaga. Keimami sa ciqoma na ivotavota ni veivotai kina na siga levu edaidai. Vakarokorokotaki kina na yacamuni. Vakasukai keimami vata na nomuni vakacegu, nomuni loloma. Sa uasivita na veika kece ga e kilai rawa. Keimami sa cuva ka masu ka ciqoma na isau ni masu. Haleluya, ni talairawarawa vei kemuni. Sau ni vakabauti kemuni Turaga. Sega sara ena yaca tani, na yaca ga ni Luvemuni ko Jisu. Neimami Turaga, neimami vu ni bula dina e duadua ga. Emeni, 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 emeni. Haleluya. Haleluya. Emeni. Au vakabauta ni da sa ciqoma taucoko na vosa ni Kalou, da sa vakalougatataki. Eda sa na vakarau taura e dua na solisoli, e? Ni mai tea sara na nomuni tei, sa gauna tale ni teitei, e? Kemuni na dau teitei vinaka taucoko. Au sa vakabauta sara tu ga ya. Na dau ni teitei vinaka taucoko kemuni. A? Se vakacava? E dina tiko na ka au cavuta ya se sega? O kemuni mo ni vakadinadinataka mai. Haleluya. Sa vaka sa tu ga na noqu kani ga. Io, sa tu qori Alfred. Alfred is there. Mai tea, kauta mai na nomuni tei, kauta mai na nomuni tei. Kemuni, au kilai kemuni. Kemuni na dau teitei vinaka duadua. E every opportunity to sow, don't miss that opportunity. Don't ever. Yes, Lord. That's what I'm telling you. That's what I'm suggesting. Every opportunity when you can sow, might as well. Na levu ga ni nomu tei, na levu ni sa qo ni tatamusuki, sega tale ni lai veiraiyaki tiko. Io, io, io. A? Na, sega tale, so era lako ni veiraiyaki. So era ruku sara mataka me kakua ni laurai. Ia. O iko ni sa lako tiko ga na qele, sa lako tiko ga na qele, sa lako tiko ga na qele. Hallelujah. Na nomu itei sa lako sara tiko ga loma ni qele. Amen. That is the seed going to the ground. It has to touch the ground. Yes, yes, every opportunity. Sa na vakarau masulaki na nomuni tei taucoko. I will speak blessing upon the seeds that have been sown today, so that there will be multiplication. Amen. Dua tale, dua tale, dua tale, dua tale, dua tale. Au kerea mada na tucake. Au kerea mada na tucake. Ia, hallelujah. Au na vakarau masulaki na nomuni tei taucoko me na vakatubura na Kalou. Me na Kalou ena qai tala yani vei kemuni. Go. Ena sega ni direct-taki cala. Na ka e nomu ena cici yani. Ena cici muri iko yani. Father, we are so thankful to you that we are in the house of the Lord, house of our Father. And in the house of our Father, we cry out, "Abba, Father," through the unction of the Holy Spirit. We know that the Holy Spirit is the spirit of adoption. We have been adopted into the family of God through our faith in Jesus, through our belief in the crucifixion of our Lord and of our Savior, in the burial of our Lord and in the resurrection of our Lord. Hallelujah. The resurrected Christ. We believe in the resurrected Christ. Father, we believe in the shed blood. Hallelujah. We believe that Jesus is our great high priest who's there in our heaven on our behalf. And because of Jesus, we can stand boldly. We can come boldly into your presence, the throne room of grace, the throne room of mercy, where we can obtain help in our time of need. Your children have sown into your kingdom, oh God, for your servant that is here with us, oh God. They have sown into good grounds, oh God. They do it by faith, and they do it in obedience to you, Father God. You are the one who has provided seed for the sower and bread. Seeds have been sown today, oh God. And I pray over these seeds in the name of Jesus. And I press the anointing for multiplication on this seed. I release, hallelujah, the power of multiplication, oh God, that it will sow forth a hundredfold blessing and harvest for your people. Tamaqu, na hundredfold blessing, au sa declare-taka ena yaca i Jisu. Au sa masu na Kalou me na vakatalai vakayadudua vei ira. Me na cici muri ira na Kalou. Me ra na tucake na nomuni vosa. Ni sa kalougata ga ko koya e solia mai vei koya e taura. It is more blessed to give than to receive. They are blessed, they are blessed, they are blessed. They are blessed financially, oh God. They are also blessed spiritually right now in Jesus' mighty name. I pray for an open heaven upon their lives, oh God, that you'll pour out so much blessing that there will be no room to contain the blessing. In Jesus' mighty name, oh God. Au sa declare-taka tale ga na wealth transfer. Hallelujah. To all the seeds that have been sown. Kaya vei keimami na nomuni vosa that the wealth of the wicked is stored for the righteous. Ena gauna oqo na Kalou, au sa decree ka declare-taka kina the transfer of that wealth right now, right now, right now. Me ra cakacaka kina na agilosi mai lomalagi. Hallelujah. Me ra talai mai ki vuravura na Kalou. Me ra kauta mai na veivakalougatataki e sega ni taqei rawa ka vuabale. Glory, hallelujah. Ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu sara na Kalou. Hallelujah. Na veivakalougatataki vakayalo tale ga. Vinaka vakalevu na ilumu ni Yalo Tabu. Vinaka vakalevu na na vua ni Yalo Tabu. Vinaka vakalevu na solisoli ni Yalo Tabu. Vinaka vakalevu na bula savasava. Vinaka vakalevu na bula ena reki. Vinaka vakalevu na bula ena vakacegu. Hallelujah. Na bula maroroi, na Same 91. Whoever dwells in the shelter of the Most High will rest in the shadow of the Almighty. We will say of the Lord is our refuge, our fortress, our God, in whom we trust. Surely he will save them from the fowler's snare and from the deadly pestilence. Father God, you are our shield, our protector, our refuge in the time of storm. Thank you for the blessing. Thank you for the multiplication. Thank you for the open heaven. Vinaka vakalevu na cakacaka. Era na tubu na isau ni cakacaka na Kalou, sa vosa vakalougatataka. Era na favour-taki mai vei ira na taukei ni cakacaka na Kalou. Ena yaca i Jisu, ena yaca i Jisu. Me na nomuni kina Jiova na lagilagi kei na vakarokoroko, na rokovi, na dokai, na vosa vinakataki, na vakamolimoli, na vakamudu o. Nomuni, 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 nomuni. Kemuni na tama ni rarama. Kemuni na vurevure ni kau ni veivakalougatataki vei ira na luvemuni. Haleluya. Masu ka vakavinavinaka ena yacamuni ga Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni. Sa suka vei keda na noda lotu, vakalougatataki kemuni na Turaga, kemuni na WM ni veivosaki vakatotolo sara. Me baleta na vakasaqa ena macawa mai oqo. Yali tiko beka na iliuliu ni WM, ke sa rawa ni take over na ivukevuke ni iliuliu ni WM. Kevaka e sega ni tiko na ivukevuke ni iliuliu ni WM, o naba tolu sara me ratou na take over. Ke yali mada ga o naba tolu me sa dua ga na komiti ga. Because things needs to be discussed, things needs to be done. We don't have a lot of time. Vakalougatataki kemuni vakalevu sara na Turaga. God bless you all.